êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk hmư̆ sang đŭng asăp blô Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, hruê anei si ngă drei ƀuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ƀai Yuăn ngă ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ Yuăn amâo lŏ uêñ ôh. Msĕ snăn. Snăn anei ti anôk, snăn ăl kơ ama gơ̆. Amâo mâo ngă jhat ôh kơ ama gơ̆, msĕ snăn. Snăn yơh ngă jhat kơ anak gơ̆. Ya ngă ăl kơ ama gơ̆. Ama gơ̆ anei jing msĕ si drei ƀuh amâo lŏ dưi dôk dăp dê hlăm ƀuôn sang ôh. Snăn gơ̆ trŭn dôk hlăm hma truh kơ 2 thŭn. Snăn gơ̆ dôk hlăm hma, hrăp mơh jing tui nao iêp nao ksiêm nao duah hlăm hma. Snăn gơ̆ đuĕ yơh. Gơ̆ đuĕ hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Snăn jing hruê 5, mlan 5, thŭn 2023. Msĕ snăn. Snăn leh gơ̆ đuĕ hriê mbăng hdĭp truh ti ala čar Thái Lan. Snăn ti tluôn dih si ngă. Snăn ngă jhat kơ anak gơ̆. Anăn hlei pô, anăn jing Kpă Uêñ. Kpă Uêñ anei ñu nao msĕ si hlăm ƀuôn sang, hlăm sang gơ̆ dôk nao êmuh nao kơ ama gơ̆ yơh. Msĕ snăn. Snăn jing drei ƀuh kơ klei Yuăn klin. Ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê. Snăn anei jing Kpă Uêñ, anak Ama Har, ƀuôn Drai, xã Dliê Yang, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk. Snăn gơ̆ đĭ êdeh, wĭt hma, 5 mmông tlam. Snăn hdră jhat ƀai mơ̆ng pôlis Yuăn klin brei phung đeh dam čưng boh tlâo čô đĭ drăm gơ̆ sa boh êdeh. Snăn čah wăt êdeh, lĕ wăt gơ̆ kđang wăt kŏ chấn thương sọ não nao ba sang êa drao Sài Gòn, bệnh viện Chợ Rẫy. Msĕ snăn. Snăn yơh, truh kơ hruê anei, drei ƀuh si ngă, mnuih gơ̆ ruă kjham, amâo thâo hdơr ôh. Snăn jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh Yuăn klin si ngă ñu lač, snăn ñu blŭ msĕ si snei, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, drei ƀuh si ngă djŏ mơh hĕ? Snăn yơh, amâo mâo djŏ ôh. Tơdah đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, ama ñu soh, djŏ mơh? Tơdah ñu mâo mă ama gơ̆ đuĕ, ñu krư̆ ama gơ̆, ñu mdjiê ama gơ̆ tui si luật pháp, ñu trừng trị, mơ̆ anak gơ̆ amâo mâo klei soh ôh. Ƀiădah Yuăn klin ñu lŏ lač mơh, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Ih ƀuh yơh, thậm chí msĕ si mrâo anei drei ƀuh leh Lưu A Gia, anăn jing người đấu tranh vì nhân quyền người Hmông. Snăn gơ̆ lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat kơ djuê ana Hmông digơ̆, phung msĕ si Điện Biên, tỉnh kơ phía Bắc dih, leh Kỳ Sơn, Nghệ An, Hmông digơ̆ đăo Tin Lành, amâo brei digơ̆ đăo ôh. Lač dah digơ̆ đăo mdơ̆ng wĭt hŏng ñu, đăo phản động. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh digơ̆ amâo dưi dôk ôh tỉnh kơ phía Bắc, gơ̆ hriê tiểu khu 179, tỉnh Lâm Đồng, gơ̆ dôk kơ anăn, dôk tinăn si ngă. Lu digơ̆. Truh kơ 20.000 čô, 30.000 čô, dôk ung mô̆, amâo mâo kết hôn. Leh ƀă anak kkiêng anak, ƀă anak lăk mdê, ƀă anak kei mniê, amâo mâo khai sinh. Hộ khẩu amâo mâo, khai sinh amâo mâo, thẻ căn cước công dân amâo mâo, nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai amâo dưi, nao sang êa drao gun amâo thâo nao. Kyua ya ngă amâo mâo hợp pháp ôh. Ƀuh yơh, các quyền lợi arăng bi mâo digơ̆ amâo mâo ôh. Snăn yơh gơ̆ hưn thâo hŏng kbŭt čar hgŭm mlan ti tluôn leh êgao. Si ngă drei ƀuh bi kƀĭn hruê msĕ si 29 hŏng hruê 30 mlan 11. Snăn gơ̆ hưn ti Geneva, Thụy Sĩ, brei đặc phái viên Liên Hiệp Quốc thâo. Snăn yơh, ăl kơ gơ̆ hưn anăn, brei pôlis Thái Lan mă gơ̆ dẫn độ wĭt Việt Nam ñu čiăng. Ih ƀuh yơh, ƀiădah si ngă drei ƀuh, snăn Liên Hiệp Quốc lač mnuih hmei, ih amâo dưi ba wĭt ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, hlăm êjai mă gơ̆ krư̆ hlăm sở di trú IDC, si ngă ñu lač, ñu lač msĕ si snei. Ñu lač Brei ih mdei ya bruă ih công khai ih hưn đại sứ Việt Nam ti Bangkok, Thái Lan lač djŏ mơh. Tơdah ih amâo mdei ôh brei ih răng người thân ih ti Việt Nam. Cộng sản srăng mâo cách bi mdjiê. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh. Amâo mâo lŏ soh ôh mtam. Kơ klei George W. Bush lač liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác hlei pô. Nga, Trung Quốc, Iraq, Iran, Afghanistan, Cuba, Bắc Triều Tiên, leh anăn đến Việt Nam. Ih ƀuh yơh, snăn yơh liên minh ma quỷ, đồng minh ma quỷ. Ih ƀuh yơh. Si ngă nao drăm hĕ anak gơ̆, ya klei soh gơ̆ mâo, gơ̆ amâo mâo klei soh ôh. Gơ̆ dôk hlăm ƀuôn sang, gơ̆ amâo thâo ôh bruă ama gơ̆, mă ama gơ̆ dih yơh, amâo mâo ôh drăm anak gơ̆. Đang kŏ, đang ku, kbiă êrah ênham, joh êgei mbah, mčah adŭng ală, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn amâo mâo lŏ soh ôh George W. Bush lač. Si ngă jing liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác. Djŏ leh. Snăn kơ klei drăm anei, drei ƀuh si ngă, ñu drăm kpă uêñ anei, ngày mùng 5 tháng 2, 2024, lúc 5 giờ chiều. Ih ƀuh yơh, si ngă ñu čiăng ngă jhat kơ ama gơ̆ amâo mâo ngă ôh, ngă kơ anak gơ̆. Lu snăk kâo tuôm hưn tơ anei, snăn msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Dŭk, hlei pô, anăn jing Y Ku Knul. Ih ƀuh yơh, năm 2015. Si ngă, ñu tiŏ mă anak gơ̆, hriê hriăm, ñu pia luật dân sự, dŏ nhân quyền, ti Nonthaburi, Bangkok, Thái Lan. Hriăm hŏng mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm. Ƀiădah, si ngă, mă anak gơ̆ anăn, čiăng ngă jhat kơ anak gơ̆, êlâo gơ̆ đuĕ nao pơ Sài Gòn, snăn yơh ñu duah, ñu mă ama gơ̆. Ñu mă ruôt ama gơ̆ dôk mă bruă mưn năm mtam, ñu kă tlâo ƀĕ anak kram, ñu ruôt hŏng klei yŭ. Anăn jing Nguyễn Minh Đức, công an tỉnh Đắk Lắk bi mdjiê. Ih ƀuh yơh, leh ñu bi mdjiê, ñu dôk guôn gơ̆ wĭt dơr yơh, kăp mă. Yua anak gơ̆ dơr ama gơ̆ ñu mĭn, ƀiădah sa čô gơ̆ lŏ đuĕ yơh. Nao truh ti Sài Gòn. Snăn ñu iêu gơ̆, snăn sa čô ghi âm mtam yơh, boh blŭ ñu anăn. Ghi âm, snăn nao ba dŏ anăn kơ Liên Hiệp Quốc. Liên Hiệp Quốc tŭ ư, leh bi mđuĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ lač, tơdah jih jang klei anei diih amâo mgang ôh kâo, diih amâo guôm ŭp ôh kâo, kâo amâo mâo mdê hŏng số phận ama kâo ôh. Si ngă Liên Hiệp Quốc ngă, Liên Hiệp Quốc ba mđuĕ nao čar Mi. Pral mă ai yơh kơ bi pula. Msĕ snăn, ya ngă bằng chứng rõ ràng. Drei ƀuh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh. Si ngă, amâo mâo mdjiê ama mdjiê anak, amâo mâo mdjiê ung mdjiê mô̆. Knŭk kna Yuăn klin, amâo mâo lŏ soh ôh mtam, George W. Bush lač leh. Liên minh ma quỷ, đồng minh ma quỷ, trục các quốc gia gian ác. Hlei pô, Nga, aduôn aê ñu. Ti djiêu hlei pô, Trung Quốc, Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, Cuba, rồi đến Việt Nam. Đó là liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác. Ih dlăng wĕ. Snăn yơh, mnuih amâo mâo klei soh, arăng amâo ngă ôh. Ƀiădah, knŭk kna klin dê, drei ƀuh đại sứ ñu blŭ kơ Lu Aza, ih răng thân nhân ih ti Việt Nam, ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn lah, kơ ñu pô lah. Snăn yơh, jih jang brei drei răng, brei drei thâo. Snăn yơh, brei grăp čô phung drei mâo Aê Diê. Mnêč msĕ si ala, doh msĕ si mgăm, hŏng phung Yuăn snăn kơ drei dưi. Tơdah ih lač, ih mhao ƀiêr, ih mhao kpe, ih amâo mâo răng, lui wĕ pap mñai drei. Ñu amâo mâo hlăp hŏng drei ôh. Tơdah ih đăo, phung đăo anăn mtam srăng ngă kơ ih, tơdah ih mnăm kpe, phung kpe anăn mtam. Tơdah ih mâo klei mĭn wê ƀô kơ mô̆ anak arăng, mô̆ anak arăng anăn yơh srăng bi mdjiê ih. Yuăn đón lòng ih hơ̆k mơak mtam yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn brei diih răng. Găp anei pul. Snăn yơh mông anei, mông dơ̆ng ruê̆ kơ knŭk kna klin leh. Mông dơ̆ng jih kơ ñu leh. Ya ngă ñu srăng ngă tui si ñu čiăng yơh. Bloh drei amâo lŏ dưi ngă kơ ñu ôh. Ya ngă, amâo mâo kơ ôh, msĕ si drăm drei ƀuh, kpă uêñ ñu si ngă. Wĭt hma drăm gơ̆. Mhăk mhing. Čah wăt êdeh gơ̆. Hlŏng chấn thương sọ não gơ̆, hlŏng ba ti Sài Gòn, prăk kăn mâo, pô drăm hlŏng đuĕ mơh. Ih ƀuh yơh, ih lông drăm leh Yuăn ñu, ya leh mnơ̆ng ih lŏ ƀuh. Jing hlŭn kơ ñu, kâo ƀuh ƀuôn dhă drăm. Một trăm mười mấy triệu. Ih ƀuh yơh, mnei mduôn anăn hŏ. Snăn lah găp djuê jih êpul ah. Bi drei dê lĕ luč sat sa jia anăn, anăn arăng lač Yuăn klin tŭ juă. Yuăn klin ngă jhat ƀai, Yuăn klin plah mhiă lăn ala djuh. Dŏ anei amâo mâo hlăp ôh êdi. Tơdah djuê ana drei amâo mâo tlaih ôh hŏng Yuăn klin, drei amâo mâo lŏ truh 30 thŭn ôh. Jih jang klŭn răm rai jih yơh. Msĕ snăn. Snăn klei anei, drei bi hmăng truh djăl kơ djuê ana drei, aduôn aê mkra kơ drei jing mnuih pô lăn pô čar. Leh kbŭt čar gŭm dôk mbĭt hŏng drei. Gŭm ŭp drei, kăp dlăng kơ klei Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, drei bi hmăng snăk găp djuê jih êpul ah. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang dir atăt mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega ñu. Hnŭk ênang,